Kuhitukia kwa mutaratara wa kuumba kamiti iyo ya mwanya riu kuraruta mweke wa kamiti iyo kwambiriria ciikaro cia gucirira kamiti ya githurano-IEBC. So Mr. Speaker, kamiti iyo ya amemba 14 gutongorwa ni maseneta Kiraitu Murungi uria aratongoria mwaho wa Jubilee na Seneta James Orengo agitongoria mwaho wa mung'ethaniro. That the 14 members we have chose, you are under obligation to forgo your constituency, to forgo your family at times, and to forgo your luxury and sit in long hours day and night to make sure you submit a report, you submit a bill within 30 days. Amebaki kamitini ni hamwe na maseneta Johnston Muthama, Mutula Kilonzo, abuge Eseli Simiu, Mishi Mboko na mubuge wa Suna East Junet Mohamed. Agere mwena wa Jubilee ni hamwe na maseneta Kipchumba Murkomen na Beatrice Elachi, abuge Naomi Shaban Mohamed, Jimmy Angweji na mubuge wa Watodo ya Muhuru Moses Kuria. Don't just concentrate on the IEBC Act. There are even others of the Registration, the Elections Act, the Political Parties Act. If so be it, we are ready to amend all the laws that will be touching the electoral process. This IEBC should be disbanded. No muteti wa hau kamiti mengwe ya kamiti iyo akiuga ati gutiri na kahinda kaiganu gutafania mogaruku kamitini ya githurano. Twina mieri 14 na iri. 1 year tuchagurane. Na gichaguro ni kiendaga kiruta mieri itatu ya campaign. Riu uria mareka ndirona ni hamwe ni tamarena mehitheirie ari angi. Ona kuhitukio gwa kamiti iyo ya mwanya kuroka ona thegi ya ndoga muno gatagati ka ciama iria ciumbite ngwataniro ya mung'ethaniro iguru ria amemba aria mekunyita itemi kamitini iyo. By the end of October, hopefully, or the beginning of October, we have the necessary electoral infrastructure. No President Uhuru Kenyatta ni atatithĩtie ati no nginya ya kamiti iyo ya mwanya yarĩrĩrie o maria tu marakũra na kamiti ya IEBC. Kamiti ino ya mwanya iri na kahinda ga thikũ 30 kuruta mwerekera wa kamiti ya IEBC. No Mukenya Barasa Nyukuri ni ugite aya kuhanda cira igoti-ini kurega na kamiti ino ya bunge. Griffotera Inooro TV ritwara kwa masharia wa Gashuru.